Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ятарлӑ ҫар операцинче ҫӗршыва хӳтӗлекен салтаксене кашни ҫур ҫулта икӗ эрнелӗхе отпуска яраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене ҫемйисемпе тата тус-юлташӗсемпе тӗл пулса кӑштах та пулин канма, вӑй хушма пулӑшать. Чӑваш Ене нумаях пулмасть отпуска килнӗ ҫар ҫынни Петр Нягин чунпа каннисӗр пуҫне ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗрчӗ. Петр Васильевич ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе кайнӑ. Ҫак ҫапӑҫура пуҫне хунӑ тӑванӗшӗн тавӑрас туйӑм ӑна пушшех хӗтӗртнӗ. Нягинсен ҫемйинче виҫӗ ача пулсан та пӗрлешӳ керменӗнче мӑшӑрланнине ҫирӗплетмен хальччен. Фронтра вара унӑн шухӑшӗ улшӑннӑ. Вӑл ҫемье хавхалану ҫӑлкуҫӗ пулнине куллен туйса тӑнӑ. Фронтра курӑмлӑ ӗҫсем тунӑшӑн панӑ канура вӑл Маринӑна мӑшӑрлану ҫуртне илсе кайнӑ. Эпир ҫӗнтеретпӗр. Хуть те мӗнле пулсан та ҫӗнтеретпӗр. Пире ҫынсем шансан, пире ӗненсен, пире пулӑшса тӑрсан, паянхи пекех ҫирӗп ура ҫинче тӑрсан эпир, эпир малалла пырсан, кашни ҫын хӑй вырӑнӗнче пулсан ҫӗнтеретпӗр, хуть те мӗнле пулсан та. Ман ӗнтӗ халь тата пысӑк чунра, хамра ответственность ҫемье умӗнче, ачасен умӗнче. Ачасене упраса хӑвармалла. Вӗсем килте лайӑх ҫурт пултӑр. Пире пулӑшакан ҫынсем вӗсене те поддерживать туччӑр. Петр Нягин Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паттӑрлӑх туйӑмне пӗрремӗш вырӑна хурса ҫара кайиччен 14 ҫулхи Максим ывӑлне ҫемьери арҫын ӗҫӗсене пурнӑҫлама шаннӑ. Амелипе Саша хӗрӗсем те, Марина мӑшӑрӗ те, амӑшӗ те Петр Васильевичпа хӑпартланаҫҫӗ. Паян ҫар операцине хутшӑнакансен мӑшӑрӗсемпе ачисем патшалӑх хӳттинче. Ҫемье ҫавӑрнӑ салтак ҫӗршыв умӗнчи яваплӑ тивӗҫне малалла пурнӑҫлама утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче фронта каять. Ҫемье ӑшши ҫапӑҫу хирӗнче те ҫул уҫса пырасса шанать вӑл. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Борис Андреев.